Walaupun amalan itu sunnah, bersungguh-sungguhlah untuk melaksanakannya. Salat sunat yang paling afdol itu adalah salat sunat rawatib. Maka jangan ditinggalkan salat sunat rawatib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan sakirin, hamdan na'imin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Barang siapa yang beramal soleh, baik laki-laki ataupun perempuan, Allah akan berikan ganjaran atau upah hayatan thayyibah. Allah berikan mereka kehidupan yang baik. Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dan Allah berikan ganti atau pahala yang sebaik-baiknya dengan apa yang mereka kerjakan. Surat apa Bu? Surah Al-Quran. Itu yo sempurna jawabannya Bu. Ndak perlu na pikir-pikir panjang. Nanjale surah Al-Quran. Yang berhormati dan memuliakan bapak-bapak dan ibu-ibu, ketik ndak kada sebutkan nama, kadang ndak kenimbukan galah. Mudah-mudahan kita yang berada di dalam masjid ataupun yang mendengarkan kajian kita, mudah-mudahan Allah berikan umur panjang, rezeki murah. Amin. Badan sehat, taat beribadah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Ternyata Allah tak pernah lupa dengan kita. Iya Bu. Tapi nana cok lupa jo Allah sia kita. Allah tak pernah lalai untuk memperhatikan kita. Nana cok lalai itu sia awak. Allah tak pernah lelah memberikan nikmat kepada kita. Nah lelah tu bersyukur siapa? Awak. Berarti kesimpulannya awak serba kekurangan. Allah serba berkecukupan. Allah serba ada, sedangkan kita serba tidak ada. Semuanya adalah milik Allah. Kita hanya
memakai saja. Nah, mudah-mudahan nikmat nan diagian di Allah kepada kita bisa kita pagunuan saelok-elok sabaik-baiknya, supaya nanti tuntutan dari Allah tidak terlalu berat kita untuk menjawab. Karena apa? Nan diagian di Allah tu kepada kita, suatu saat datanglah harinya, semuanya akan dipertanggungjawabkan. Mahal tak nikmat ke Bapak Ibu? Bu? Iya mahal. Bila awak tahunya nikmat tu mahal? Bila nikmat tu terasa gadang? Sakatika awak sakit. Bila rasanya nikmat tu perlu? Sakatika susah. Ya santiang jamaah ke. Pulang lalai lebih mengerti sado mah. Untuk ajo ngaji le Pak. Kadang-kadang cibo awak fikir-fikir ibu ya. Diagak dikira-kira dinok di manuang-manuang, dipikir-pikir dalam hati. Mambiak contoh kanan sudah, mambiak tua kanan manang. Taraso dawa nikmat sehat ko maha. Apa jibu lah pernah sakit? Alhamdulillah Pak. Untung le pernah awak sakit Bu. Kalau ndak pernah awak sakit berarti awak cucu Fir'aun. Karena Fir'aun ko ndak pernah sakit-sakit. Atau mangkonyo Fir'aun ko dia mengaku menjadi Tuhan. Dia ndak pernah sakit. Kabar-kabarnya Bu, jangan sakit pinggang, sakit paru, sakit salemo saja. Ndak pernah Fir'aun. Cuba nunjuk ibu nalum pernah sakit salemo. Lelo nado lema. Berarti lain cucu Nabi Adam juga baru. Nah, sakatiko wak masuk ke rumah sakit Bu. Kalau ndak ada lah BPJS, masuk wak ke rumah sakit. Seminggu wak di rumah sakit. Dirawat, diimpus, disuntik, diagi oksigen. Keluar wak dari rumah sakit wak tanda tangan ni beko surat pembayaran. Tangango waktu indak. Langsung tangango. Bamang ko tangango. Onde seminggu di rumah sakit abi piti 5 balai juta. Iyo maha Bu. Maha. Tu berakali sakit beruru. Sakali ru. Nah, kau tak laki beko sebulan sekali. Caliklah saudara-saudara awak Bu. Mudah-mudahan Allah berikan keikhlasan, kesabaran. Barulang kontrol ke rumah sakit. Sakit jantung lah, sakit paru-paru lah, sasa angok lah. Abara pitina Nabi. Cuitu banalah. Mahanya kesehatan. Nafas ko maha ndak Bu? Maha atau angok? Iya Pak. Wak caliak don sana wak tu saudara-saudara wak nan dapat penyakit asma atau sasa angok masuk ke rumah sakit raso-raso kaditolong. Baitu bana susahnya mangok. Nah, babali tabuang, babali oksigen. Satabuang tu barabi Bu. Piti itu. Tergantung tabuangnya. Kalau tabuangnya tabuang ameh, antu kadang lah bali ya. Kalau tabuangnya tabuang basi modern biasa, anang ketek taruhlah 120 lah. Antu berakali angok tu. Sehari abi. Nah, nang kini lah barat tahun awak diagiri Tuhan tu mangok.
Lado 61, lado 62, do 45, do 43, do 70. Nan ado ri lah kadar luar sagai. Lah 101. Nah, mode itu banalah. Koknya minta di Allah gantinya 120.000 sehari berapa kata bayi bu? Anam pambayi no ko adona piti. Nama lagi piti sia. Allah ju. Aca itulah keluar etuang ibu. Iyo batua kecik Tuhan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau engkau cuba-cuba metuang nikmat dan kecik Allah, indak kata etuang don. Tu cik-cik baru bu. Lu lunde tuang bulu mato, lunde tuang bulu hidung, lunde tuang bulu dan lain-lain. Nah, mudah-mudahan Allah jadikan kita manusia yang bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam buat junjungan kita Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Setiap kita manusia nan hidup di atas dunia pasti ingin mendapatkan titel takwa. Abu, titel takwa. Apa itu takwa, Ustaz? Bahasa awaknya anan takwa apa? Kalau awak terjemahkan arti takwa itu takut. Kalau awak serba luaskan atau awak perpanjang, atau kita terjemahkan secara umum, takwa itu adalah seseorang yang merasa dekat, merasa cinta dan merasa takut kepada Allah, sehingga mereka bersungguh-sungguh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang bertakwa itu dia meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah dan bersungguh-sungguh serta ikhlas mengerjakan anan disuruh oleh Allah. Yang diharapnya adalah redha dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kajian kita pada pagi hari ini adalah 5 amalan sunnah yang mendukung agar kita mencapai atau menjadi orang yang bertakwa. Setiap manusia hidup di atas dunia pasti ingin bahagia, pasti ingin senang. Iya Bapak Ibu? Iya. Conunjuk Ibu. Dan biarlah ndak senang banai di dunia saat asal masuk surga di akhirat. Siapa bisa model itu cuba nunjuk. Atau kebaliknya Pak, aden biarlah susah di akhirat dan penting dunia senang. Cuba nunjuk. Ndak lu adoro. Oh di kami biarlah senang di dunia asalkan bahagia di akhirat. Cuba nunjuk. Atau masuk ambo-ambo nunjuk lah. Nah, kau dapatkan iyo ibu, hidup bahagia di dunia dan senang nanti hidup di akhirat. Apakah gampang? Tidak. Susah? Iyo. Tapi seketika awak sungguh-sungguh insya-Allah. Nah, maka amalan yang akan mendukung kita untuk menjadi orang yang bertakwa itu bukan hanya amalan yang wajib saja. Kalau boleh awak bahasakan Bapak Ibu, amalan wajib tu sama jo pembayar hutang. Amalan sunat tu adalah untung dari menggali hutang. Untung dari membayar hutang. Contoh, awak manggale modal 100.000. Bekola manggale awak laba jua
labo lupa labo buka lapau ko labo buka lapak ko. Sampai ko sanjo la pulang tiba di rumah tentu betuang sadoe. Nah, ana berkeluhan dulu. Pokok dulu atau modal. Berapa keluhan? Satui. Lah keluhan dan seratui ko beko tu betuang sado berkumpuan balik. Ada pek lah untuang 70 lah. Berarti wajib kita keluhan dulu pokok. Seketika wak solat wajib diperintahkan oleh Allah aqimus shalah. Kemudian kita berpuasa, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumussyam. Kemudian kita berzakat wa atuz zakat. Itu amalan wajib. Seketika kita ibadah maka nan kamanolong awak tu atau nan kauntuang nan jaleh itu adalah amalan sunnah. Berarti amalan yang akan membantu kita untuk menjadi orang yang takwa itu adalah perbanyaklah salat sunnah. Tapi kadang-kadang iya lo ya Pak, ambo pernah lo tu. Bisa ketika lah sadar le ndak jadi dah. Mudah-mudahan awak sadonya sadar lo betul nah. Kalau nan wajib ku yo bana-bana awak ngarajon. Sama contoh sembahyang wajib. Tiba dik sembahyang wajib takbir ku yo berasi kata Allahu akbar. Lah tiba sembahyang sunat kah? Allahu akbar. Lemih sen. Etek le lama dia tu. Oh lah, sama awak mah. Habis suat sama-sama kita pelokan. Tiba di sembahyang wajib bu, iyo bana-bana berkusuk-kusukan. Sagalo macam nan sunnahku bakarajuan. Allahumma sagalo Allah lah. Amo kasuisat sagalo nan sunat. Pertama, baca doa iftitah sampai sudah. Baca Fatihah lambe-lambe. Baca ayat tiba sembahyang sunat beka apa tiha senci tu ndak satu ambo terbu. Berarti nan aslinya ya. Coba baca lihat tu. Sembahyang subuh kan 2 rakaat lah nya. Iya, sembahyang sunat 2 rakaat jo. Mana panjang abi waktu ke ya? Kok kita harus kita pelon po. Tiba sembahyang wajib you bana-bana membaca kabiran walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Baca sampai sudah. Tiba sembahyang sunat rawatib ke? Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Itu tambah kurang nih bu. Sudahlah sunatnya sunat salatnya anan segalo ribaco. Segalo sekici siang tu beraun tuang bekoliru. Ternyata baru sadar lo baru. Habis semua kita pelon pak. Nah berarti dia mantang-mantang sunnah tu dianggap remejan pak. Hanya nan sunnah ko nan jale untuangnya. Artinya apa? Jangan pernah dianggap sepele solat sunnah. Berarti walaupun wak solat sunnah bapak-bapak dan ibu-ibu, tetap kita bersungguh-sungguh dalam mengerjakan. Termasuk juga awak bersungguh-sungguh untuk khusyuk di dalam solat sunat kah? Ambo pernah waktu ambo pergi umroh ngaji dengan seorang doktor di Masjid Madinah tu. Ternyata kita buka-buka kitab fikih juga bertemu. Berarti solat sunat yang paling afdol itu adalah solat sunat rawatib. Maka jangan ditinggalkan solat sunat rawatib. Berusaha untuk selalu melaksanakan solat sunat rawatib. Berapa rakaat bu? Kan 2 balik. 2 balik ko beralam mo ko.
Sehari semalam. Iya nak. Ibu kalau berpuasa berakali salat wajib sehari. Selama ibu berpuasa berakali salat wajib sehari. Apa berapa? 5. Ibu 3 sehari selama puasa. Ibu dan suduitan selama puasa berakali sembahyang wajib sehari. Sehari semalam. Sehari semalam lain 5. Kalau sehari, ayo santiang jemaah siko. Iya, berarti kalau puasa wak sembahyang wajibnya subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ndak puasa lah, ayo santiang jemaah siko. Payah lo mau tahu, lo dia tahu. Alhamdulillah. Berarti yuk santiang ibu menyimak kaji kaya. Pak ibu yang kami hormati. Nah, itu yang pertama. Berarti amalan sunnah nan membantu awak dalam menjadi orang yang bertakwa itu adalah salat sunnah. Salat sunnah kan banyak. Salat sunat rawatib, salat sunat duha, salat sunat isra, salat sunat mutlak, salat sunat awabin, salat sunat alai, wudu, tahiyatul masjid, nah tahajud, witir, woi banyak. Nah, mangkonyo, mangko banyak. Salat sunat kau itu bana Allah bagi kesempatan supaya awak iyo bersungguh. Cuma kuncinya harus dipacian. Walaupun amalan itu sunnah, bersungguh-sungguhlah untuk melaksanakannya. Jangan mantang-mantang sunnah. Ambo perhatian bana tu pak. Anas tak perhatian. Orang sedang salat. Ustaz sedang solat loh. Enggak. Orang sedang solat sunat, datu ambo ndak sembayang sunat nanti nah. Atulah sudah, tumbo caliak bapak-bapak nan tahu ambo ibu ndak tahu ambo sebab. Ibu lakang. Tuh. Tibo solat sunat ko masih banyak nan menganggap remeh. Bare made itu je nyekan sunnahnya. Itu yang jadi masalah kok. Nah, tetap itu kuncinya. Kenapa? Karena salat sunat itu sangat mendukung untuk kita mencapai takwa, mengiringi salat yang wajib. Dah. Yang kedua, amalan sunnah yang akan menolong kita, membantu kita untuk menjadi orang yang bertakwa itu di luar dari yang wajib adalah talil Quran, membaca Al-Quran. Al-Quran itu adalah pedoman, petunjuk, pemberi kabar, pemberi ilmu, semuanya ada dalam Al-Quran. Ustaz, kami lain baca Quran Ustaz, tapi arti kami tidak tahu. Lai dapat pahala jo kami Ustaz? Lai. Kami lai pandai baca Quran Ustaz. Maknanya, terjemahannya, makasudnya kami tak paham Ustaz. Yo kami baca dulu beraja kami baca jo itu jo kami bacanya. Lai dapat pahala jo. Itulah kelebihannya Al-Quran Pak. Asal dibaca dia akan menjadi pahala. Asal dibacanya akan memberi petunjuk. Anan ditunjuknya awak akan didampingi, awak akan dijaga dari perbuatan-perbuatan maksiat. Yaqra'ul Quran ya'ti yaumal qiyamah. Bacalah Al-Quran itu kecil nabinya akan datang dari kiamat. Mulai dari dunia awaklah dibimbing oleh Al-Quran. Tapi yang sebaiknya bagaimana Ustaz? Tentu
pandai membaca, tahu artinya, tahu makasudnya. Lika mungkin seluruh awak tahu model itu? Itu tidak mungkin, karena dasar awak seluruhnya tak sekolah di pesantren. Bahkan sekolah di pesantren pun, nah, belum tentu semua kami pesantren atau kita di pesantren akan bisa menerjemahkan secara baik, memahami maknanya yang secara betul, belum tentu. Itulah hebatnya Al-Quran, Bu. Seketika wak rutin membaca Quran, lai tarui manarui, insyaallah nur dalam diri awak akan tiba. Cahaya dari Al-Quran akan menyinari rumah tangga. Cahaya Al-Quran akan menyinari kalbu kita. Seketika wak lai rutin membaca Quran, Bu, insyaallah maksiat akan terjauh. Kadang-kadang kan Al-Quran kan itulah cobanya tinggi baca Quran ke, Bu. Iya tak? Tiba mota wak tengah 2 jam bamang kau ndak takkan tua, Bu. Tiba baca Quran Pak 10 minit baru mato padia, parui sakit, buang air sasak, takkan tua tiba. Iyo dah, Bu. Oh iyo kiranya, Bu mana nakok kiro iyo kiro. Nah, tinggi cobaan baca Quran kau, Pak. Bamang kau itu, Bu. Karena setan tak mau kita menjadi orang baik. Nyo cari caro nyuri setan ko. Indak takut setan ko ayat Al-Quran, sat takut. Pia dolo setan ndak takut intan. Bantu nyo nyuruh dalam badan awak. Tibonya di batin awak. Semakin wak baca Quran ko, Bu, semakin dipanjeknya mata wak. Kok nampaklah dawak setan tu, Bu, nyo tagak-tagak detik kelupak mata wak kon talah. Nah. Iya ndak, Bu? Ternyata yo kira sebanyak tu ibu nan nadir abi galak-galak ketek ibu sado berarti sama wak kira nan ustaz iyo lah Bu. Ande jamaah ke ya sempurna lebih parah lah ustaz daripada kami lain. Bamang kau lebih parah ustaz pada ibu. Oh kalau ustaz lah setan setan kau tak ada nan ustaz dah, Bu. Tapi ustaz ada nan setan. Ya Allah ya Karim, kare jawe lagi. Nah, tenang. Yang dikecek lo setan ke ustaz. Nah, iya tu, Bu. Mota, pernah ndak ibu mota 2 jam? Ndak do panek. Labar aku sakata nang keluar tu. Ndak tetuang lagi. 2 jam, lagi pernah ibu kuok. Hati bom baca Quran setengah jam baru kuok tiba mato atalaki jatuh Quran dari tangan. Iya tak, Bu? Bari tahu Ustaz. Itu pengalaman tu, Bu. Itulah tingginya godaan awak membaca Quran. Nah, orang-orang yang rutin baca Quran nanti di akhirat apa kata Quran? Baca terus kecil malaikat. Semakin dibaca semakin tinggi tilawat, semakin dibaca semakin tinggilah tampai awak nanti. Nah, selanjutnya nanti seketika awak mati bapak dan ibu, kalau le awak na rutin baca Quran ko, ambola bara orang memelapih orang meninggal, Bu. Ia berbeda-beda. Tapi ada beberapa orang yang bolape nyaki kamati itu, Bu, Al-Qurannya minta. Ndak nampak di mata lain, ndak telok di buncong baca lain, minta tolongnya kawak baca dengan Qurannya. Tu seketika duitnya dicalik, Bu. Subuh baca Quran, sudah mengarik baca Quran. Tu ya je Qurannya cok tu nah.
Ternyata nanti seketika wak kemati, lay Al-Quran minta. Berarti seketika amalan wak yang lain wak kerajon beko, tentunya ki kemati itu lo wak minta. Karena setan tu menggoda wak nyeki kemati sesuai dengan hobi dan pekerjaan kita di dunia. Tapi kalau namburu ko yo ndak boleh lo sanang lo di setan dan elok ko, yo bangilah setan mencelik. Makanya jangan pernah dianggap remeh membaca Al-Quran. Dah lanjut. Nan ketiga, amalan sunnah yang akan meningkatkan kita menjadi orang yang bertakwa yang harus kita rutinkan setiap hari adalah perbanyak membaca istighfar. Ada awak kau nandak berdosa ketek kok? Onde. Ndak ada. Ndak ada deh. Kami di rumah sini Ustaz. Walaupun di rumah kadang-kadang ada jo dosa. Banyak dosa di rumah. Contoh ke yo. Bagunjang jo laki. Mangarutuh ke laki. Antibody apa-apa. Ada suat di rumah tangga Pak. Mari bini. Mari anak. Iya Pak. Banyak. Di mana-mana saja kita kalau tidak pandai hidup pasti dosa akan terbuat. Dosa ketik itu dihancurkan oleh istighfar. Kenapa istighfar Ustaz? Nabi Muhammad le kenal ibu. Bila ibu kenalan beliau? Lai tahu je Nabi Muhammad? Lai. Tak tahu je Nabi Muhammad. Itulah babayo. Jo Ahmad lai tahu wak? Ahmad itu nama yang dikasih oleh Allah. Muhammad nama yang dikasih oleh kakek beliau. Yang Ahmad adalah ruhnya, yang Muhammad adalah nantu buahnya. Ada namanya Muhammad Rasul, ada namanya Muhammad Tubuah. Anan tubuah wak konan zahirnya Pak. Anan Ahmad itu adalah nan ruhnya. Nah, Nabi Muhammad, konan zahir kita ambil. Seorang nabi yang dijamin masuk surga. Kekasih Allah. Nandak badoso. Barakali beliau paling sakete beristighfar bu. Dalam sehari 70 dalam satu riwayat, dalam hadis yang lain mengatakan 100. Mana betul? Nambah tua nama. Kalau nan batu ndak ada Pak, nan betul kedua-duanya. Sobok nan batu aku? Sate. Kabau. Bantiang. Kalau yang betul-betul keduanya. Satu hadis, aku beristighfar setiap hari itu 70 kali. Satu riwayat, hadis yang lain, Nabi mengatakan beliau beristighfar sebanyak 100 kali. Lah dijamin masuk surga bu, dijamin tidak berdosa 70 kali sehari semalam. Nanawa sebalik pinggang, sebalik badan dosa dari luar sampai ke dalam. Dosa mata, dosa hidung, dosa muncung, dosa tangan, dosa kaki. Paling banyak dosa batin. Karena batin wak sering lalai kepada Allah. Kami lailun Ustaz, bentuk Ustaz saya masuk surga. Tidak mau itu doh. Sama waknya. Atau kami sudah sembahyang tu istighfar 3 kali Ustaz. Astaghfirullahaladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih.
Kan itu wirid sudah sembahyang nak. Nah, 3 maghrib, 3 isya, 3 subuh, 3 asar. 3 kali 5, 5 balik. Berarti korek. Nah, kalau itu itulah jale itu Pak. Itulah jale itu. Maksud nak jalenya barsat. Itu memanglah jale diperintah apabila telah selesai salat, bacalah astaghfirullah, hamdu subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Tutuplah yang ke-100 kalinya dengan la ilaha illallah. Ini luar pada itu. Duduklah awak ikhlas-ikhlas awak merenung awak ucapkanlah astaghfirullahalazim wa atubu ilai. Dimuncung membaca, di hati meyakini, utak pikiran kita berjalan. Takkan ada awak dosa-dosa awak. Nah, lanjut para ibu. Nan kampe. Nan ketiga tadi banyak istighfar. Yang keempat, amalannya sunnah itu adalah perbanyaklah bersedekah. Kau tak perlu dibaca. Mana perlu baca Ustaz? Kalau apa-apa ibu-ibu kini jarang orang hendak ada bersedekah. Ini bu. Apalagi di bulan Ramadan, apalagi narutin pergi solat subuh ke masjid tu jarang hendak bersedekah. Kau dapat sedekah tu ya subuh bu. Bukan tak boleh ada hari lain. Usahakan bersedekah itu di subuh. Laya dojo bare catuh go risiko bro. Bare ganggam. Oh, celengan 1000 per hari. Masya Allah, itu luar biasa itu. Orang dulu tak ada denyo celengan 1000 sehari ke bu. Denyo seganggam per hari. Kalau orang dulu banyaknya punya bareh. Kalau orang kini banyaknya piti sebab bareh membali. Nah, itu luar biasa tu bu. Sedekah 1000. Walaupun 1000 sehari, tapi yang dicari Allah kan bukan masalah banyak seketiknya, tapi satu ikhlasnya kita. Yang kedua, rutin ikhtiar awak setiap hari. Karena setiap hari itu pahalanya berbeza bu. Contoh, subuh kini hati ibu sedang elok. Bersedekah ibu. Tu tinggi ikhlasnya tu. Subuh besok belum tentu bu model subuh kini lah termasuk ambo. Mungkin masalah ju anak pagi. Mungkin ada masalah jana lain. Nah. Apalagi orang Panggaleh bu. Kalau orang Panggaleh usahakan setiap pagi atau setiap membuka kadai pagi itu berusahalah untuk bersedekah bu. Panggillah rezeki itu dengan bersedekah. Nih aku ladu mendengar orang-orang berkadai ya. Ini masalah bukan jual bali. Berarti kalau tidak jual bali, kau tidak pecah talu sehari itu tidak ada sedekah. Bukan itu masalahnya. Orang manggalai bautang. Oi bu, ayo sentiang ibu. Ikut untuk jamaah yang manggaleh. Mana gadang pahala sedekah daripada memagi piutang orang. Ibu is santiang menjawab pi tiba orang bautang bu tu turo aja. Ada orang ngecek, sianu tu bahadik bangkrut ni kini. Nyi suko na magi orang berhutang sehingga tak dibayar orang ni. Itu secara kaji tak bisa disamakan. Bacalah kitab tentang hadis-hadis dan keterangan kitab pahala mempiutangan orang. Contoh, kadai wak baru buka. Atibo orang pagi
onde kak sedang tergantung kini utang le dan seketik le gulo sakilo segala macam. Ajang membuduk je pagi itu bu. Kalau bisa, ustaz dia tak manggalih tentu ambo lama lo galih dulu bu. Sampai kini ada je baru. Lai, ustaz mengecek sen santiang mah zaman tu lo kamboy. Kok kaji ko? Berarti kalau ada orang panggale, ada orang bautang pagi itu, ucapkanlah alhamdulillah. Kenapa? Kini bertanya, mana gadang pahalonyo orang bauta ibu magi piutang orang pada sedekah. Lah bajawek tadi magi piutang. Ba amang ko mode itu. Kalau wak sedekah ke orang, alun tentu orang ko butuh le walau bantuannya bantu miskin. Nah, tapi kalau orang bautang, bamang kau bautangnya, dik butuh. Endak ada Ustaz, orang utang-utang ndak butuh kerana atus beda persoalan bu. Ndak kemungkinannya ke butang oto tiap pagi ke ibu dah. Nah, nyembutang bek rumah segala macam itu kan beda persoalan. Ndak kemungkin tiari contoh. Wak bakal DPMD apa istilahnya bu? Gade-gade harian ke Ayo sembako lah ndak tentulah dan bau tu. Nah contoh awak buka pagi dulu baca doa. Abe kola tergantung kotak. Jangan nanti lo jual bali lu ke serakah. Aku diawak ke banyak baca celik kanti menggale. Lapa cata lu tu piti pertama tu balambu yang ke kanyang. Entah. Itu ndak sobok je kaji balambu kanyang ke bu. Kadang-kadang balambu yang ketiup meja tu nah. Entah apa entah lo. Nah ni yo je lah kaji tu nak keribu tinggal 3 minit lah ibu. Selama lama-lama enggak sebab isyarat lama gini kan. Nah, ibu yang kami hormati. Nah, berarti bersedekah tu bukan hanya awak magi piti kurang, mampi utang orang pagi. Contoh tasasak nan, de minta gulo lah contoh atau rokok Ustaz, rokok dah ada bagi dah. Awak pagi berbuka kadainya minta utang beli rokok tu agak parah je tu. Nah, karena rokok kau masih termasuk sesuatu yang kurang baik je. Ambo ndak ngecen rokok tu haram, ambo ndak satu fatwa deh. Nah, nan jale hukumnya pasti kurang baik, konton. Atibonya pagi deka apa narang kepi ke pasar kak kau ke rajo samban ndak do salang dari gulo tang dari mentaluanya. Itu luar biasa itu, Bu. Aku bagi ibu-ibu manggali atau nan taranga kaji ko di luar. Ikhlas lah. Nado orang mengecen te orang butang pagi udinya. Atu orang tak tahu kaji ni bu. Nan agak-agaknya piti ke piti seni tu. Iya pagi ru lah butang membuat udi awak tu. Kecik sia, kecik ino yo. Kecik Allah? Ndak. Kecik inyong, kecik awak tu kecik setan tu kecik Allah. Lai babayo. Nah, berarti ndak bisa nawak sedekah masuk piti kalang kotak mampi utangan orang itu adalah sedekah. Itulah yang membuka pintu rasaki. Awak kalau hitung-hitung mati-mati dengan Allah pasti akan rugi bu. Awak kalau lah hitung-hitung duit ko jo Allah pasti akan rugi. Karena agama tak selalu bisa diterima oleh logika. Batu allazina yunfikuna, orang-orang yang menafkahkan hartanya di fi sabilillah, di jalan Allah, ambatat sab'a sanabil. Allah akan ganti serupa wak menanam batang pohon berantiang cie dari rantiang nan cie badahan cie dari dahan nan cie berantiang menjadi 10. Mudah itulah kambangnya. Kalau itu antik mati ada piti 10.000 disalang orang 1.000 berapa piti wak tinggal? 9. Tapi secara agama disalang 1.000 berganti mau 10.000 mau 1.000. Nah, maka jangan pernah hitung-hitungan hidup dengan Allah. Aku orang-orang manggale, jangan dikeceknya orang bautang pagi itu mbuat udi.
Tak ada dalilnya dalam kitab, dalam Quran, dalam hadis. Yang ada pahala memberi hutang kepada orang lain adalah besar. Kau tak dibayar Ustaz? Itu kan beda persoalan bayar tak bayar itu. Nan kaji awak berusahalah untuk memberikan hutang kepada orang yang membutuhkan. Lah kepada bu? Nang kampe, nang kalimo lay. Konan perlu bana nan setiap saat. Walaupun nyo hanya amalan biasa adalah perbanyaklah berdoa dengan hati yang yakin kepada Allah. Bamang ko disambuang hati yang yakin bu. Awak kadang-kadang meminta ko ke Allah rasa kalai rasa kendak. Ia leka mungkin gue. Di Allah tu ndak ada nan indak mungkin. Sedangkan mado nan indak ado sebisa Allah pun lagi menambah nalah ado. Maka ke Allah tu kalau berdoa jangan tangguang-tangguang bu. Kok minta yo minta kayo, kok minta masuk surga. Ya Allah, kau ndak banyak saketek jadi ya Allah. Ndak ado itu doa. Nah, lalu perbanyak. Nah doa tu. Kini wak tanya, mana banyak doa waktu nan wak minta dunia pada akhirat? Nah nacoknya wak banyak meminta dunia. Lupa meminta akhirat. Kalau wak inok manuang bu, doa tu ndak perlu lo sepanjang tali baru tarui lo. Karena dulu Pak Imam ko mantang-mantang banyak doa kan. Nyopu puas siap sembahyang baca doa sepanjang-panjang. Pertama tangan jamaah lah katih cenah. Sudah tu beko lah turun saya ke bawah. Ada tu malam pam saya ke lutui leh. Indak lah boleh mau itu benar. Tapi kalau surang-surang awak puas lah. Makasihnya. Kan doa dosa patah bu. Cie doa tu nyo langsung 10 ada pe. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizki wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. 10. Habis tu awak jalan dan 10 aku awak bahas cik-cik. Bapa dan ibu-ibu pas salat Isra awak masuk katunya syuruk lah masuk untuk salatnya bernama salat. Nah, syuruk tu wakatunya, Isra itu salatnya. Mudah-mudahan Allah berikan yang terbaik untuk kita. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.